familia, otra vez bienvenidos a Telemedellín en FM. Recuerden que es un espacio para toda la familia, para los niños, para los jóvenes, para los papás, para todo el mundo, para todo el que quiera saber más de estos temas de la adolescencia, de estos temas que a todos nos llegan, que a veces los papás no sabemos cómo manejar, y también para los chicos, para que de pronto aprendan cositas que aquí se les puede ir enseñando, cositas, tareitas que a veces les ponemos al final del programa, pues para que ellos también hagan otro tipo de cosas, busquen cositas para hacer. Pero esperen, que es que estoy emocionada, porque imagínense, les voy a contar, el viernes yo estaba presentando otro programa que se llama Tu cuadra me cuadra. Tu cuadra me cuadra, y esa memoria mía. Y me encontré a tres, de verdad, niños hermosos que se ven el programa, que no se lo pierden. Entonces yo les prometí que los iba a saludar, que son Laura, Sebastián y Santiago. Me los encontré allá en el Parque de Belén, chicos, de verdad qué rico conocerlos, súper lindos, me abrazaban, no, mejor dicho, qué niños tan lindos. Ya sabemos que son nuestros fans, nuestros televidentes, pero también tengo un saludito muy especial porque desde España, un aplauso para España, ¡eso! Desde allá nos está viendo Jenny Piedrahita, y aquí Dora Mora desde Guayabal. Cada vez es más gente la que se está pegando a este parche, la que se está conectando con nosotros. Y también les quiero recordar que me pueden escribir al 301-786-9174. Ese es mi WhatsApp, bueno, el del programa. Y ahora van a pensar que es el mío y empiezan a mandar videos para adultos, no, mentiras. Y nos pueden llamar al 268-6030, 268-7030. Bueno, aquí tengo a mi compañera de set, amiga, psicóloga, especialista, la que, mejor dicho, ella también escucha todos mis problemas y me aconseja. María, bienvenida siempre, buenas tardes. Qué rico estar acá en esta cita tan hermosa que tenemos de lunes a jueves, que nos hace muy feliz, donde aprendemos de ustedes y también aprendemos de nuestros invitados. Súper rico. Hoy vamos a tocar un tema de esos temas hermosos, bonitos, llenos de amor, de esperanza y bueno. Vamos a hablar también con Jorge, saludarlo. Ay, Jorge que está en la cabina, que nos cuida, nos coloca música, nos alegra. Jorge, ¿cómo estás? Muy buenas tardes para todos, en especial. Con toda esta semana. Uy, sí, además que vamos a recibir muchas llamadas. Así ¿Sí es, pues invitamos a todos los televidentes para que se conecten a esta hora con Telemedellín. Además, recuerden que no solamente es para llamar a preguntar, pueden llamar a felicitarnos o a decir que no les gusta el programa, a lo que quieran. La idea es que estén en contacto con nosotros saber de ustedes y ustedes conocernos un poquito más. Bueno, María, cuéntanos de qué vamos a hablar hoy. Bueno, hoy tenemos a una súper invitada. Se llama Alexandra Arredondo. Ella nos trae una historia muy linda de vida. Que es como, Kate, ¿sabes yo qué pienso? Con la visita de Alexandra es como el resumen de todas las cosas que hemos hablado todos estos días. Sí. Vamos a hablar de empatía, vamos a hablar de tiempo de calidad, vamos a hablar de la importancia de las señales. ¿Te acuerdas que hablábamos de las señales que nuestros hijos nos van dando en muchos momentos y que muchas veces pasamos desapercibida? Ella nos va a hablar sobre la palabra resiliencia, porque hoy es lunes de resiliencia, como ella a través de una situación muy difícil ha ido saliendo y además ha encontrado un propósito de vida diferente al que ella antes hacía. Pero para las que van viendo la carita de Alexandra, ella, aparte de ser Alexandra Redondo, era en Yo Me Llamo Tormenta. Entonces muchas personas van a decir, ay, yo la conozco, yo la vi, y es por eso, porque ella estuvo en ese programa maravilloso. Además, una tesa sí, con una voz de esas voces que mejor dicho le traspasan a uno el alma, sí. Una nota. Yo voy a empezar contando, Alexandra, tu historia, así por encimita, y ya enseguida vamos a hablar un poco más. Alexandra el año pasado vivió una situación, yo creo que las más difíciles que un ser humano pueda vivir en su vida. Hablamos de que la muerte de los papás es muy difícil, que la muerte de los esposos, pero la muerte de un hijo, yo creo que para eso las palabras que yo diga nunca van a alcanzar a lo que en algún momento pudo haber sentido Alexandra. Su hijo de 10 años, próximo a cumplir 11, se suicidó en Itagüí. Fue Sabaneta. Fue un momento que conmocionó. Ella estuvo acompañada porque amigos, personas del medio se conmocionaron muchísimo con la noticia. Además, era una situación de esas inexplicables que uno dice no entender.
Alexandra hoy está acá contándonos su historia. Una historia llena de esperanza, una historia llena de mensajes especiales para nosotros y para los televidentes, donde vamos a aprender muchísimo. Alexandra, bienvenida. Gracias por estar acá, por aceptar nuestra invitación, sí. Porque sabemos que no es fácil, pero también conocemos tu propósito y sabemos que de esto vamos a salir fortalecidos todos. Claro que sí. Mil gracias por invitarme a este espacio tan maravilloso. Nunca en la vida pensé sentarme en un programa a hablar de lo que vamos a hablar hoy. Siempre pensé sentarme a otras cosas, pero firmes vamos a tratar, como tú lo dijiste, María, de todos estos temas, de adolescentes, de esas señales, de esas cosas que a simple vista no vemos. Uh-huh. Pero que son muy graves y que hay que tomarlas en serio, porque es de verdad, no es una broma. Muy bien, bueno, entonces, Kate, lo que vamos a hacer es, mira, vamos a hablar de varios de esos temas que hemos tratado todos estos días y que de cierta manera tocan con la historia de Alexandra. Sí. Uno es la empatía. Esa capacidad que tienen los papás y debemos de tener los papás para ponernos en el lugar del adolescente. Lo hemos hablado a la hora de comunicarnos, a la hora de compartir gustos, sueños, como caminos. Eso hace de que uno tenga y vaya fortaleciendo algo que es muy importante, que se llama vínculo, que es la relación que se fortalece entre papás e hijos, ¿cierto? Sí. Cuéntanos de Juan. Bueno, Juan, cuéntanos de él. ¿Qué le gustaba? ¿Qué hacía? Juan Fernando estaba próximo a cumplir 11 años. Estudiaba en el colegio José Félix de Restrepo del municipio de Sabaneta. Vivíamos en Sabaneta, en un barrio que se llama Calle Larga. Bueno, se me voló. El niño, el último examen de él fue de 4,6. Estaba estudiando música, piano, cantaba muy lindo, jugaba fútbol. Era un niño muy cariñoso, un niño que no tenía ningún problema a nivel de comportamiento ni nada. De hecho, era un niño muy cariñoso, muy alegre, contaba muchas historias, chistes, se interesaba mucho por temas muy adelantados para su edad. Temas como qué son los Illuminati, por qué esto, por qué aquello. Temas que a mí como mamá me tocaba instruirme mucho y preguntar mucho para poder responder esos interrogantes de él a su corta edad. Para mí no era un hijo, él para mí era como mi partner, como mi amigo. Bueno, podemos entender y saber que es la primera vez que Alexandra habla del tema abiertamente, porque siempre lo ha hecho bajo grupos, en compañía de psicólogos, entonces es primera vez, entonces sabemos que es difícil. Claro que sí. Bueno, les cuento que Juan Fernando era un niño, como dice ella, era un niño alegre, era un niño feliz, era un niño positivo, era un niño optimista. En una de las reuniones yo escuchaba que la profe decía, porque al principio de año habían preguntado qué huellas querían dejar, y recuerdas, Alexandra, que una de las cosas que él había dicho que él quería dejar huellas de compasión, de amor, y había otra que no recuerdo muy bien. Es claro de que su proyecto estaba en estar bien y poder vivir la vida como la vive un niño de 10 a 11 años, ¿cierto? Por situaciones ajenas y lo que hablábamos, lo importante que es elegir. Cuando está, Kate, ¿te acuerdas que habíamos hablado del efecto rebaño, de lo que hacen las compañías, de cómo es importante empezar a rodear a nuestros hijos de esas personas que los van a acompañar para crecer, para jugar, para aprender? Que en ese momento yo dije que somos el resultado de las 5 personas con las que más pasamos tiempo. Exacto. Desafortunadamente, Juan tenía muchas personas bonitas a su alrededor, pero también personas que en
ese momento yo quiero pensarlo que no estaban pasándola bien en su momento de vida, porque es un programa que donde no vamos a juzgar, donde no vamos a señalar ni a culpabilizar, simplemente es una personita que en ese momento no la estaba pasando bien y acompañó al niño de una manera desafortunada. Sí, María. Por ejemplo, mientras los niños están bajo nuestro cuidado dentro de las paredes del hogar, él jugaba Play, como yo también, o como muchos lo hacemos. Yo sabía qué jugaba, en qué momento lo jugaba, con quién interactuaba. No fue, de pronto uno por ser artista se hacen comentarios que de pronto porque uno le da mucho gusto, porque el niño es, no. Juan Fernando era el niño más desprendido, él se mantenía hasta sin camisa, cuando se le daba alguna prenda de marca, me decía, no mami, ¿por qué? O sea, yo quiero un ejemplo, unos tenis pisa huevos porque con esos juego mejor, ¿para qué me vas a comprar unos... Claro, de marcas y los voy a dañar ahí mismo? Te los puedes dar más bien a un niño que los necesite, yo no. Entonces, dentro del entorno familiar, lo que jugaba o eso, yo estaba pendiente, sabía qué era, no había ningún problema. No tenía contacto a nivel de internet con personas extras a su entorno, de sus amiguitos de por su casa o de nosotros mismos. Pero cuando jugaba fútbol era pues cerca de la casa, ahí diagonal hay una canchita y siempre eran los mismos niños y no le ponía cuidado. Clases de música era diagonal a su colegio, nosotros mismos lo llevábamos y lo traíamos. Pero en los colegios siempre vamos a encontrar ese tema que todos los niños vienen de hogares muy diferentes. Hay hogares muy bien constituidos, otros son familias disfuncionales, por una u otra razón pues no vamos a entrar como tú dijiste, pues como a juzgar a nadie, no. Sino que siempre va a haber como esa escalita de diferencias. Niño, esa diferencia. Entonces el niño, a pesar de su alegría, en un momento cualquiera de pronto interactuó con una niña más adulta que él, de un grado más alto que él, una niña que se laceraba, se hacía daño a sí misma y de pronto en medio de una conversación le comentó algo al niño. Cuando la docente, la profesora me lo hizo saber, yo hablé con el niño. Y él simplemente me dijo, no mami, qué pesar, es que me da mucho pesar de ella, porque ella se lastima, ella se hace daño, ella sufre mucho. Entonces le meten como ese cuento a los otros niños en la cabeza. Mi respuesta como Juan Fernando era como tan adelantadito, yo le dije, no hijo, simplemente no le prestes atención a de pronto problemáticas, cosas que no sean positivas. Simplemente no me gusta pues que si las conversaciones tuyas con esa niña no van a ser positivas ni constructivas, es mejor que no la trates. Uno como padre hace eso porque piensa que uno los está protegiendo. Y creería, Alexandra, que hasta ahí, ¿cierto? Que con simplemente uno informarle y decirle, hasta ahí pues llegaría como el consejo de que un padre le está dando a su hijo. De hecho, yo le pregunté, y mi niño dentro de su edad, de su corta edad, él era muy discreto. Y simplemente me dijo, no mami, solamente siento mucho pesar por ella porque ella se hace daño. Pero yo no me voy a volver a mantener con ella. Yo, ya. Y nunca más, después de eso, nunca más las profesoras me dijeron que no lo habían vuelto a ver con él. Y ya. Y pasó un altercado en el hogar y eso desató en él una situación y por eso Juan se quita la vida. Alexandra, varias cosas. Yo quiero preguntarte, tú hoy en día, después del tiempo, ¿has entendido y ya hoy percibiste algunas señales que Juan te pudo haber dado y que en ese momento no habías percibido? Total. Cuando ocurrieron los hechos, el niño simplemente, como era un fin de semana, lo dejamos un poquito más tarde que jugar a ver a televisión una película o jugar a Play porque estaba con un amiguito. Eran como las 10 de la noche, 10 y piquito. Simplemente el papá me comunica que por estar entretenido no había querido empezar a comer. Entonces yo le llamé la atención y le dije,
yo vengo cansada porque vengo de un viaje, de no dormir, de Manizales, de un evento que tuve. Por favor, colabórenme. Yo necesito que me ayuden porque estoy haciendo aseo general. En fin, el niño me dijo, ay, mami, no. Él se me angustió de tal manera, me dijo, no te estoy sirviendo para nada. Me lo dijo así. Y a mí en ese momento me dio risa porque yo dije, es tan dramático. Y yo, me haces el favor y te sientas a comer. Me interesa es que comas. A los 3, 4 minutos me dijo, mamita, ya vengo. Fue lo último que me dijo. A lo que yo voy es que nosotros como padres de familia tenemos que tener muy claro que nuestra vida, nuestros problemas, nuestras dificultades, nuestro trabajo, no se lo tenemos por qué cargar a ellos. Porque a ellos hay que dejarlos que vivan ese mundo de niños. Yo muchas veces se lo decía a él, Juan Fernando, viva su mundo. Porque como él y yo éramos tan uña y mugre, él se enteraba de las problemáticas que habían dentro del hogar. Fueran a nivel económico, fueran a nivel afectivo, con su padre, con mis familiares. Entonces el niño indirectamente ya tenía eso en su cabecita, ya tenía ese chip. Alexandra, dijiste algo tan importante. La recomendación muy importante a tener en cuenta es la siguiente: no es que queramos taparle el sol con un dedo a nuestros hijos, sino que ellos, de acuerdo a las edades, uno no debe cargarlos a ellos con los problemas económicos y emocionales de los adultos. Es un derecho, de hecho, es un derecho fundamental del niño nosotros protegerlos y brindarles tranquilidad. Y no significa eso, porque es que yo, ¿por qué le voy a vender un mundo que todo está bien cuando no está bien? No se trata de eso, se trata de minimizarle esas situaciones donde les puede dar intranquilidad, angustia. Ellos no pueden entender que no hay plata para los servicios, ellos no entienden por qué mamá están discutiendo mamá y papá, ellos no entienden las dificultades que se pueden presentar en la vida por X o por Y razón. Es muy importante poner a un lado y solucionar situaciones entre adultos. Lo que es entre adultos es entre adultos y lo que es para los niños es para los niños. Que alguien me llame y me diga, María, pero es que si yo no tengo plata para darle algo, ¿yo qué voy a hacer? ¿Le voy a decir que hay plata? No, simplemente uno empieza a entrenarlo y decirle, mira hijo o mira hija, vamos a salir a tal lugar. En este momento papito y mamita no tienen plata, pero entonces ¿sabes qué? Vamos a comprarte esto de 1,000, 2,000 pesos. Pero no tienes que llegar y decirles que la vida está muy dura, es que yo trabajo muy duro, es que tú no sabes cuánto me cuesta a mí. O sea, no hay necesidad de ese tipo de cargas emocionales para nuestros hijos. Muy bien lo que tú dices, es no dramatizar la situación A, B o C con ellos, porque hay que entender también algo que yo he ido aprendiendo a medida de todo lo que he estudiado durante a partir del momento que Juan partió, y es que el mundo de los niños de antes es muy diferente al mundo de los niños de ahora. A nosotros antes nos agarraban a chancla, a correa, y como decíamos, la pela pasa y aquello queda. Ahora no. Los niños tienen un chip muy diferente donde no sé si es la época, no sé, ya los niños vienen angustiados, ellos ya se estresan, a ellos por cualquier cosa. Hay unos que hasta le dicen a uno que lo van a demandar si uno les volea chancla. Entonces es una situación muy diferente a antes. Antes eran unas épocas muy estrictas, donde las cosas eran muy diferentes, no había toda esta tecnología. Era muy Pero muy ojo con algo, Alexandra, que es muy importante para que le quede claro a los papás. No significa que usted no vaya a reprender, no significa que no vaya a castigar, no significa que usted no vaya a imponer normas y reglas para sus hijos, porque entonces va a pasar una situación de estas. No, es necesario que como papás y como mamás tengamos normas claras, reglas claras. Castiguemos, obviamente, desde unas herramientas que sí eduquen. El castigo físico jamás va a ser una herramienta educativa, pero hay muchísimas formas más para poder reprender, para poder educar. Entonces, ojo, no significa que en Telemedellín estamos diciendo, no, estamos diciendo que es toda nuestra potestad estar al pie de nuestros hijos y poderlos educar y reprender y llevarlos por el camino del bien, pero con otras estrategias. Más que todo, diálogo y hablarles a ellos desde el corazón.
decirles todo desde el corazón, no poner de ejemplo muchas veces situaciones trágicas que nosotros hayamos pasado, porque hay unos que los pueden tomar de manera muy natural, pero hay otros que no. Simplemente dejar que ellos vivan su mundo, enseñarles a vivir su mundo con muchos consejos, con unas palabras muy claras del entorno, porque uno los puede proteger mientras estén mientras estén a nuestro lado, pero cuando no están, van a estar más adelante, cuando estén mayores, en una discoteca, en su trabajo, en un gimnasio, en clases de fútbol, en su colegio, en su universidad. Ser muy claros con ellos para aprender a enseñarles que ellos identifiquen qué contenido de lo que sus amigos o amistades les dicen es positivo y qué amistades, honestamente, digámoslo desde este punto de vista, son tóxicas. Ok, dale, Karen. Bueno, en este momento tenemos una llamadita, pero primero quiero un mensajito. Dice: me llamo Laura, tengo 16 años, soy del barrio Santa Cruz, me encanta ese programa y en este momento estoy conectada con ustedes. Muchas gracias, Laura, del barrio Santa Cruz. Mira, 16 años, una adolescente, me encanta. Qué felicidad. Que los adolescentes también estén aquí conectados con nosotros. Bueno, y la llamadita la tenemos, a ver, desde Itagüí. ¿Cómo se llama, Jorge? ¿Quién nos está llamando? Luz Ramírez nos está llamando desde Itagüí. Luz, buenas tardes, bienvenida a Telemedellín en FM, ¿cómo estás? Muy bien, gracias. Qué rico que estés aquí con nosotros en esta tardecita calurosa. Cuéntanos qué nos quieres preguntar o qué quieres aportar al tema de hoy o a los temas que venimos haciendo todos estos días. Me parece muy importante el tema que están tocando, me gusta mucho porque ayuda a construir mucho de la época, porque como dice esta señora, los niños de ahora son diferentes. Sí. Pero yo tuve 4, ya los levanté por cosas de la vida, me faltó uno también. Creo que hay muchas cosas que debemos quizás de mejorar. Un entorno mejor para ellos en el sentido en que les estamos enseñando a los niños muchos derechos, pero poco los deberes. Entonces los niños están enfocados desde el colegio, desde la escuela, desde muy bebés, a que tienen una cantidad de derechos, pero más no se habla prácticamente de los deberes. Entonces los niños saben que tienen derecho a ser bien educados, a tener estudio, comida, todo lo que les podamos facilitar, incluyendo la tecnología. Sí. Más no saben que deben de cumplir con ciertos requisitos, digamos, tenerlos a la orden del día para que todo esto suceda. Otro punto que me gustaría tocar, que de pronto en el momento no lo están tocando, es muy bueno hacerles sentir a los niños cuánto los amamos, cuánto los queremos, pero sin que ellos sientan que son los reyes, las princesas y muchas veces el todo vivir de nuestro entorno, porque cuando ellos deciden y toman decisiones, nos hacen a un lado y son solo ellos los que están, los que sirven, y nosotros nos volvemos los esclavos de ellos. Si ellos no quieren hacer un oficio en la casa, no hay poder humano que se los haga hacer. Entonces, como debido a eso y a que debido al amor tan grande que muchas veces les profesamos, ellos terminan pisotándonos y apocándonos por muchas de esas cosas. Entonces ahí también pienso que sí es importante que sepan cuánto los amamos, pero también de que nosotros también necesitamos amor, respeto y todo lo que ellos también llevan, porque terminamos siendo los esclavos de ellos. Con eso no estoy de acuerdo. Luz, muchísimas gracias por llamarnos y por dejarnos esta reflexión tan bonita y tan cierta. Tienes toda la razón, los 2 puntos que tocaste son fundamentales. Enseñarles también a ellos sobre los deberes, pero además también que el amor es para allá y para acá, es recíproco. Es decir,
Y sabes que tan importante que es eso, Kate, porque así es la vida real. La vida real es de que tú das, pero también tienes que recibir y dar. Y muchas veces ellos se van convirtiendo como en egoístas, merecedores. Yo soy merecedor como príncipe, yo puedo, el rey manda, la princesa manda, pero realmente ¿qué están dando? Entonces me parece muy bonita la reflexión. Luz, muchísimas gracias por vernos y esperamos siempre tenerte ahí. Además que lo que estamos hablando del amor recíproco, por ejemplo, yo me siento muy identificada con ese tema porque estoy con un hijo de 8 y uno de 19. Entonces el de 8, yo soy la mamá perfecta, ella es hermosa, es mi princesa, todo el tiempo me abraza, me da amor, pero el de 19, como está en esa edad, entonces sí, y es el parcero y todo, pero a veces le cuesta dar ese amor o acostarse al lado o ya darme una caricia. Como que la edad también empieza a influir ahí un poquito y es lo que yo a veces digo, nosotros también necesitamos amor, es que todos necesitamos amor, todos damos, pero también queremos recibir amor. Así es. Bueno, Alexandra, ya hablamos de la empatía, hablamos de esas señales que en ocasiones estaban y que uno las va obviando y que va pensando de que es como que no cree uno, ¿cierto? Otra cosa, el tiempo. Yo quiero que les cuentes y que invites a los papás que nos están viendo por qué es tan importante el tiempo de calidad con nuestros hijos. Bueno, el tiempo de calidad es fundamental, porque en ese tiempo es donde tú te vas a comunicar directamente con tu hijo, de tú a tú, a ver qué es lo que ellos hacen, qué les gusta, qué ven de películas, qué juegan, cuáles son sus hobbies, cómo van con sus tareas, la moda, qué les gusta, todo. Ese tiempo es como si fueran amiguitos, pero obviamente, como dice la señora, doña Luz, tener reglas, establecerlas. Es como un tenga y da. Sí. Tú me cumples esto, entonces yo te suelto aquello. Es simplemente eso. Y las señales, como le decías, María, son en ese tiempo de calidad que tú dices, porque es fundamental, porque tú aprendes a conocer a tu hijo. Y cuando lo conoces, tú vas a saber identificar qué señal es alarmante. Cuando un hijo a ti te diga, no sirvo para nada, tengo miedo que tú te mueras o que tú me dejes o que a ti te pase algo, eso es gravísimo. Una de las angustias de mi hijo era precisamente eso, que a mí me pasara algo. Eso era de casi todo. Mami, si a ti te llega a pasar algo, yo me muero. Entonces mi respuesta era, no, hijo, vamos a hacer las cosas bien, vamos a salir adelante para que cuando tú crezcas tengas una buena pareja, formes una buena familia, ya yo haya cumplido mi ciclo y tú sigas el tuyo. Ese es el ciclo de la vida. Pero es muy delicado, porque entonces ellos van a formar como ese apego tan fuerte con uno que es normal a esa edad. Ya cuando crecen se le van despegando un poquito a uno, pero a esa edad uno es el todo de ellos. Entonces cualquier cosa que uno les vaya a decir, pensarlo muy bien. Hay algo que dice que las palabras tienen poder y bastante, sea tanto para bien como para mal. Una palabra maldicha te destruye. A ti no solamente te destruyen con golpes, sino con palabras. Cuando a ti te dicen te amo o te dicen te odio, no me sirves para nada, eres un estorbo, hubiese sido mejor no tenerte, que son palabras frecuentes en muchos padres de familia, porque yo lo sé. Entonces ser muy delicados con eso. Cuando un niño se te angustia o te diga, ay, no te estoy sirviendo para nada, hay varias palabras que son claves, que en ese momento, antes de que pasaran los hechos, el niño me dijo, ay, no te estoy sirviendo para nada o algo así. Yo le dije, ¿cómo así? A mí me causó risa, porque yo tan exagerado, yo como lo quiero, pues bien, o sea,
Y yo no lo trataba mal, ni le pegaba, ni abusaba de él, ni nada de eso, como para que, entonces me dio risa. Y dije, no, me interesa es que te sentes a comer. Entonces mira que son aparentemente cosas que no tienen importancia. Y mire la que la tiene. Cuando él se iba a venir a abrazarme, yo le dije, no, te sientas a comer. Cuando un hijo se venga a abrazarlo, abrácelo. Ámelo, béselo, cójalo, que usted no sabe si va a ser la última vez que lo va a hacer, sea porque salgan y les pase algo en un accidente o por lo que sea. Mejor dicho, para mí en este momento me gustaría que las personas que nos ven y que nos escuchen, si tienen el hijo al lado, abrácelo. Venga, hijo, regáleme un abrazo. Con eso me sentiría muy feliz. Sí. Entonces vamos a hacer la tarea que nos está contando en este momento Alexandra, y que es, yo creo que las tareas más lindas que hemos tenido acá, Kate, y es abrazar a nuestros hijos, vivir en el aquí y el ahora. Cuando ella hablaba del poder de las palabras, Kate, yo quiero que nosotras hagamos acá en vivo un ejercicio y lo hagamos esta semana. Y lo hagamos a partir de mañana. Mañana les voy a traer qué es lo que vamos a hacer y vamos a demostrar en vivo por qué es tan importante el poder de las palabras y por qué es tan importante cuando uno le puede expresar a las personas lo mucho que lo ama, cuánto bien verdaderamente hace. Además, ¿sabes por qué, Alexandra? Porque es que uno creería que tiene la vida comprada. Exacto. Y uno creería, mañana me tomo una foto, mañana compro, mañana digo, mañana pido disculpas, el mañana, María, cuando realmente el mañana no existe. María, es que uno como mamá, uno ya les tiene la vida organizada. Yo ya le tenía el colegio, ya le había averiguado la universidad, ya más o menos hacía planes cómo se la iba a pagar, qué quería él más o menos estudiar, ya lo veía casado, ya me había imaginado su vestido de bodas, o sea, uno ya, sí. No, la vida es ya. Bueno, un momentico porque tenemos una llamada desde España. ¿Quién nos está llamando, Jorge, desde España? Llamando Jenny. Ay, Jenny, bienvenida, qué rico, ¿cómo estás? Bienvenida a Telemedellín en FM. Hola, muy buenas tardes en Medellín, en España, buenas noches. Quiero felicitar a mi sobrina María Victoria, que me siento muy orgullosa de ser tía de esta gran persona, gran espíritu, que nos enseña tanto a mí desde lejos, porque yo también he perdido un hijo y estoy viendo todo esto y me llena de tanta emoción. Y quiero felicitar a esta señora que está hablando de su hijo que también murió, y darles muchas gracias a ustedes y a mi sobrina por ese talento que tiene y que la amo con todas mis fuerzas. Gracias, y les mi deseo reina. mucha suerte en este programa. Muchas gracias, mi reina, por llamarnos. Qué feliz nos hace tu llamada. Es cierto, Jenny también perdió un bebé. Y tenemos otra llamada, ¿cierto, Kate? Gracias, reina, gracias por vernos. Por favor, recuerden, los que no pueden llamar o no... al WhatsApp 301-786-9174, cualquier mensajito, lo que nos quieran contar, lo que quieran preguntar, que yo voy a estar aquí súper atenta. Miren, aquí tengo el teléfono, no es mentira, entonces empiecen a escribirme ya. Y tenemos una llamada desde Belén. Jorge, ¿quién nos está llamando desde Belén? Consuelo desde Belén. Consuelo, ¿cómo estás? Bienvenida a Telemedellín en FM. Gracias, buenas tardes, ¿cómo están? Muy bien, gracias a Dios. ¿Y tú? Veo mucho el programa de ustedes, como veo casi siempre Telemedellín y Teleantioquia y todos los programas. Rectifico lo que dijo la señora anteriormente, la que llamó de Itagüí o de por allá, en la que estaba diciendo, yo creo que lo que ha llevado a que los hijos crean todo que se les debe ya, es de lo que hace que se empezó a dar esa enseñanza de que realmente todo era bienestar familiar y que había que estar teniendo en cuenta que ellos debían tener todos los derechos. Creo que desde ahí la educación de los hijos que están ahora ya adultos, de 30, de menos, ha sido caótica de verdad. Por más que uno crea ser buen papá, estar bien con ellos, eso nos ha llevado a que a veces herramientas de nosotros como padres se vean bloqueadas. Quería que de pronto sí de verdad hagan mucho énfasis en ese tema.
Ay, muchísimas gracias, Consuelo, gracias por estar conectada, gracias por estar pendiente de todos los temas que aquí tratamos. Tienes de verdad muy bonita energía al llamar, al estar, porque es que se conectan y quieren saber y quieren contar su posición. Gracias por ese aporte, porque sí, también tienes mucha razón. Bueno, pero les voy a leer varios mensajitos. ¿Vieron? Di el WhatsApp y otra vez empezaron a escribir. Dice, mi nombre es Margarita Velázquez. Toda mi admiración para Alexandra. Es una mujer muy valiente que quiere todos los días retomar su vida sin Juan. Ella está aprendiendo a vivir sin su hijo. Gracias. Bueno, también nos dicen, hola, buenas tardes, me llamo Alejandra Díaz, tengo 33 años. Es primera vez que veo su programa y me encantó. El tema me parece muy importante, soy madre de un niño de 4 años y aprendo cada día de ser mamá y conocer a los niños de esta época. Muchas gracias por el tema, los felicito en su programa. Muchas gracias a ti, Alejandra. Y dice... soy Frederick, mi nombre es Frederick, de 54 años de edad. Hola, un saludo a todo el equipo de Telemedellín en FM desde Bretaña, Francia. En Bretaña, Francia. Bueno, no sé. Sí, dice, en Bretaña, Francia, donde estoy mirando el programa. Dios mío, hasta Francia, qué rico. Un abrazote, Frederick. Gracias por vernos, gracias por estar aquí conectados y toda la gente que se vaya pegando día a día, recuerden que ese es un espacio para todos, un espacio para la familia, un espacio para el amor, para dar, para recibir, para aprender, pero también para enseñar. Alexandra, yo quiero que tú nos cuentes qué nos dejó Juan, qué nos puede dejar Juan, porque yo creo y estoy completamente convencida que tú ahora me decías, ahorita cuando la saludé, ella me decía, ahí voy María, y yo le decía, Alexandra, esto jamás en tu vida va a pasar. Es decir, el dolor, la tristeza, la angustia, nunca la vas a superar verdaderamente porque es algo que jamás se supera, ¿cierto? La pérdida de un hijo. Pero también sé que detrás de esto hay un propósito muy bonito y es lo que estás todos los días buscando a través de la espiritualidad, a través de tu trabajo, del compartir, de aprender. Yo quiero que tú nos digas cuál fue ese legado que nos dejó Juan, pero que además todos los días nosotros también podemos hacer honor a la vida de él. Claro que sí. Bueno, cuando un ser humano parte, ellos se convierten, en mi concepto, en seres de luz. Ellos siempre, de una u otra manera, a nosotras como madres van a estar conectados. Es un lazo eterno, es un lazo que no se rompe. Cuando mi hijo parte, yo llego a una fundación que se llama Lazos. Se especializa en toda la problemática con los padres de los chicos que han fallecido, sea por homicidio, suicidio, accidente o enfermedad. Es un grupo maravilloso donde hemos aprendido a amarlos desde el corazón y que a pesar no los tengamos ya de manera física, ellos están acá en nuestro corazón. Y aprender a amar del corazón, desde el corazón, es lo más hermoso que puede haber. Ahí cabe el entendimiento, el discernimiento, la comprensión, la fe. Apegarnos, esto va para todos los padres de familia que han perdido sus hijos, aprender que cuando un hijo parte, desde ese momento tu vida comienza. Tu vida empezó de una manera muy diferente cuando ellos nacen, pero cuando ellos parten antes de uno, tu vida comienza. A partir de que ellos fallecen, tu vida tiene que comenzar para bien. Tratando de llevar a cabo todos esos legados. Por ejemplo, mi hijo me decía que él quería crecer pronto, que para montar una fundación y darle comidita a todos los niños que no tenían comida. Ahí está el legado. Hay algo, por ejemplo, la muerte de un hijo se supera, sí se supera, pero el dolor y el amor y todo jamás desaparece. ¿Se supera en qué sentido? En el sentido de que
Ellos nos van a dar fuerzas de salir adelante, de que nos vean bien, de que no nos vean sufriendo, de que no nos vean pegadas como ahí. Siempre va a estar ese sentimiento, porque yo personalmente, yo lloro día y noche, pero lloro, descargo mi tristeza, respiro y vuelvo y arranco, porque eso es lo que hay. Para todos los padres de familia que hemos perdido en este momento, eso es lo que hay. Y que tenemos que aprender a coger eso y convertirlo en fortalezas. ¿En fortalezas de qué? De amor a los demás. De llevar este mensaje tan bonito a los padres, que piensen muy bien antes de hablar cada palabra que les van a decir a sus hijos. Y a los hijos, que cada vez que sientan una angustia, un problema, una dificultad, no lo callen, comuníquenselo a sus padres o a las personas que más confianza le tengan en ese momento, sea su profesor, sea su primo, su tía, porque muchas veces les da miedo o pena decírselos a los papás. Entonces, que a una tía, que a una primita, a un adulto obviamente, porque de pronto una persona joven no los va a saber, un niño no los va a saber orientar. A la persona adulta en la que más confíen. Decirles, me está pasando esto, o en el colegio me están haciendo esto. En mi caso, mi niño no sufría de bullying ni nada de eso, pero si eso pasa a un adulto, muchachos, escuchen, la vida es hermosa y no hay necesidad de partir antes de tiempo. Nosotros tenemos un contrato con la divinidad y con Dios, y es venir a tratar de hacer cosas bonitas. No partamos antes de tiempo sin necesidad por un impulso, porque lo que hizo mi hijo fue un impulso, fue un arrebato, no fue por tratar de llamar la atención, porque la personalidad de mi hijo yo la conozco y no era eso, fue un impulso. Entonces, por impulso, no vamos a perder esta vida, que podemos hacer cosas bonitas, y que cuando ustedes parten, de la manera que sea, aunque es más fuerte cuando es un suicidio, son es mucha la tristeza que dejan a su alrededor, mucha. No piensan en ustedes. Que por un impulso mi mamá me regañó, mi papá me dijo esto, en el colegio me hacen bullying, entonces yo me voy a quitar la vida y con eso lo voy a solucionar. No, muchachos, así no es. Ustedes se suicidan y los que les hicieron bullying, más risa les da. Claro. Más risa les da. Y quienes perdieron la oportunidad de hacer cosas bonitas en la vida, de disfrutar las cosas bonitas, fueron ustedes. Entonces, ya en el más allá, eso ya es otro cuento. Pero mientras tenemos la oportunidad de estar acá y de disfrutar y estar bien, cualquier problema, un adulto responsable, recurramos a ellos, a la psicóloga del colegio, a un sacerdote, a no sé. El mensaje queda claro, hay que definitivamente ayudarles y alentarlos a ellos a que puedan expresar sus emociones. Bueno, ahorita tenemos una llamada de Marta Carmona. Jorge, ¿de dónde nos está llamando Marta? Desde Manrique. Marta, bienvenida a Telemedellín en FM, ¿cómo estás? Bien, ustedes. Muy bien, gracias a Dios. Cuéntanos. No, yo estaba con la llamada anterior de la señora que habló de que esos niños de ahora, por el problema con bienestar familiar y con la autoridad, que porque un niño no se puede castigar, por eso es que está este mundo como está, porque nos prohibieron a los padres llevar la batuta. Ya no son los hijos uno el que manda al hijo, sino el hijo el que lo manda a uno. Y si no se le hace, y si no se le da los gustos que él quiere, se desquitan con uno. No, voy a llamar la policía. A mí me ha tocado ver eso en muchos casos, a mí no me tocó. Pero ahora actualmente me ha tocado ver casos que los niños le dicen que voy a llamar a la policía porque la mamá lo regaña, porque le llama la atención, porque no está estudiando, porque es rebelde, porque es callejero, todas esas cosas. Entonces uno no puede autorizarlos, lo desautorizan es a uno con esos programas de bienestar familiar.
Muchas gracias, Marta, por tu aporte, por estar aquí conectadas con nosotros en esta tarde tan linda, en esta tarde tan llena de vida, tan llena de amor, tan llena de mensajes. María, sí, eso también es verdad. A veces siento, es que es muy difícil como llegar a un punto medio, al punto. un balance, sí. Es un Es tema muy difícil. Uno cómo hace para decir ni tan es muy, muy difícil como papá uno llegar a ese puntico que uno dice, no, es que los extremos son malos. Sí, pero entonces, ¿cómo hago para llegar al punto que debo llegar? Y ¿Cómo que no se nos hace, María? enseñaron a ser papás, porque no hay cartilla. No hay llega, los cartilla. niños no llegaron con las instrucciones en la cajita, no señor. Kate, y súmale que ellos vienen y te revuelcan como todo lo que tú pensabas y todo lo que tú anhelabas y creías, porque ellos a medida de los momentos, de las situaciones vividas, te van llevando a, o sea, yo siento que ser papá o ser mamá es una especie de un ensayo y un error todo el tiempo. Total. Tú estás en medio de ensayo y error, ensayo. Voy a intentar esto, ¿cómo me va? Y no hay quien nos señale y quien nos juzgue y que nos diga si está haciendo bien o mal. Yo siempre he pensado que ese instinto, ese corazón de mamás nos lleva justamente a eso, a poder actuar de una manera, a podernos confrontar ante situaciones de una manera. Es que, María, ellos vienen a enseñarnos. Sí, ellos claro. nos vienen a Ellos dar son una nuestros lección. maestros. Ellos son unos maestros y vienen de una época moderna a enseñarnos otras cosas. O sea, son que unos nosotros- retos, son unos retos totalmente diferentes. Con toda seguridad, los hijos de tu hijo y de la mía van a tener otros retos que van a decir, pero Dios mío, es que yo en ese momento era pegada a internet y encontraba. Ahora los carros vuelan, o sea, no sé qué va a pasar. No sé qué va a pasar, pero yo pienso que los retos siempre, como antes de las mamás, o sea, pensemos en una mamá con 13 niños. ¿Cómo hacía para vestirlos? ¿Cómo hacía para educarlos? es que para de la verdad dormida, eran para unas cuando los dos se tesas. hacían el berrinche. O sea, mira que cada situación era igual de difícil y que en ese momento ellas salían adelante de la situación. Una No, sola y mamá que- trabajaba y sacaba Y que adelante no sus somos hijos. perfectas, las Así mamás es. no somos Y hay perfectas, que ni los papás permitírnoslo. somos perfectos. Y miren, acabo de decir una cosa súper importante y quiero que nos quede claro. Ser perfecto no ser perfecto es estar bien. Ser humanos es estar bien, o sea, es decir, nos equivocamos, cometemos errores, Claro. fallamos, no somos las mejores y eso no está mal. Simplemente entendámoslo y hagamos todos los días cosas para mejorarnos cada día nosotros mismos. Bueno, yo tengo más mensajitos. Nos están escribiendo desde Boston, Massachusetts. Mi nombre es Olga Álvarez. Buenas tardes, los felicito por tan excelente programa. Para saber cómo guiar a estos jóvenes de ahora, un abrazo. Ay, de verdad, Olga, hasta bonita. Boston, tan bella, qué rico, hasta Boston, Gracias. Massachusetts. Qué delicia. Bueno, también nos dice alguien, Alexandra, te amo, sigue creciendo y aprendiendo sobre tu pérdida, porque tienes muchas personas a las cuales ayudar. Gracias y que Dios te bendiga siempre. Diana, desde Medellín, de 38 años. Muchas gracias, Diana. También nos dice, buenas tardes, mi nombre es Lina Gallego. Los estoy viendo desde Manzanares, Caldas, qué delicia. Les confieso que es la primera vez que veo el programa y que me parece espectacular, que me gustó mucho y que ahora en adelante seré una fiel televidente. Quiero enviarle un saludo a Alexandra. Muchas gracias, Lina, por estar ahí pendiente. Buenas tardes, mi nombre es Jennifer. Los veo a menudo. Felicidades por el programa. Tengo un bebé de 7 años y pues la crianza no es tan fácil. Creo que nosotros como padres debemos también de cuidar lo que hablamos delante de ellos. Lo digo por la salud mental de mi hijo, que viene de ambas familias con trastornos mentales. Lo hago como para evitar que esto se desarrolle. Sí, es verdad que tenemos que tener muy presente lo que hablamos, además que hay una cosa que a veces decimos, ellos están súper ocupados, allá y uno los ve jugando y todos ellos no están escuchando. Mentiras, uno les pregunta algo y tiene absolutamente idea de todo lo que uno está hablando en el momento, porque realmente son como esponjitas. Pero en este momento les quiero mostrar un video muy especial de Mariana. Mariana es una chica que es una tesa para el arte, es una gran artista, pero yo quiero que ustedes la conozcan. Hola, mi nombre es Mariana Echeverry, tengo 15 años y me gustan las artes. Mis artes son la pintura, el dibujo, la música. Toco el violín, más o menos la guitarra y la organeta.
Pinturas en óleo, esculturas, bocetos artesanales, dibujos realistas, caricatura. La historia de este dibujo es que el señor que está acá, un día me lo encontré en el metro y pues yo le cedí el puesto y me hizo este dibujo. Y antes de irse me dijo, todavía queda algo de cultura en estos tiempos. Para el señor que hizo esto, de verdad le mando saludos y que cambió mi vida, que con ese mensaje tan bonito nunca lo voy a olvidar, lo tengo acá en mi corazón. La persona que más influencia ha tenido en mi vida artística ha sido mi mamá, ya que ella me ha patrocinado por ejemplo, mis clases, mis materiales, me ha apoyado en seguir con mi música, con la pintura. Lo hago desde que tengo 8 años. Descubrí que toda la cultura, el baile, el canto, la música, todo eso me encantaba. Yo quiero llegar más allá, no solamente quedarme en un solo lugar y que sea algo momentáneo, como un hobby. Yo quiero que sea mi vida profesional. Quiero seguir en todo lo que amo. Quiero luchar por eso. Mariana es una tesa. Y miren, les muestro lo que nos hizo. ¡Qué belleza, Mari! Gracias. Gracias por tanto amor. Miren acá, nosotros, Tele de Medellín en FM, le quedó hermoso. Deberíamos de pegarlo ahí, ¿cierto? Ay, sí, claro, que haga parte de nuestro set. Claro, de nuestro set, de nuestra escena. No, además que está hermoso. Ajá. Se los digo que yo soy una boba para dibujar, entonces cuando veo estos talentos digo, Dios mío, de verdad que qué linda, qué belleza, qué regalo de Dios. Kate, bueno, yo quiero preguntarle algo a Alexandra. Dime. Y es por cuando pasa la situación y a medida que van pasando los días, hoy te veo acá sentada, yo sé que seguiste trabajando, yo sé que todos los días tratas de hacer algo para salir adelante de la situación. ¿Por qué la decisión no fue la otra? Quedarte en una cama, llorando, sintiéndote mal por lo que pasó, renegando del mundo, de la vida, reclamándole al universo. ¿Por qué no? Bueno, es una montaña rusa de sentimientos, la cabeza de uno literal es una crispetera de pensamientos, de filosofías, de religión, de todo. Estuve muy mal, he estado muy mal, uno tiene momentos como otros un poquito más, pero la idea es, yo dije, bueno, como lo dije anteriormente, esto es lo que hay. A mi niño no le gustaría verme mal, porque gracias a Dios era muy obediente, pues no era problemático. Él no le gustaría verme mal o verme destruida o verme tirada en una cama, porque cuando uno pasa por una situación de estas, pasa. La salud física y mental entra, es muy complicada. Yo dije, no, vamos, en honor a él, en honor a lo que él vino a enseñarme, a ver a qué fue que vino él. Él vino a enseñarme y a que yo hiciera esto, a que yo hiciera aquello. Vamos a hacerlo, vamos a pararnos, vamos a sacar de esta tragedia tan horrible lo mejor. Lo que él me enseñó, tratemos de hacerlo. Y bueno, a las oyentes que han insistido mucho, han hecho mucho énfasis en que los pelados de hoy en día quieren hacer lo que les da la gana. En el caso de mi Juan, no, era muy obediente. Lo que yo le dije, eso lo hacía. Él no tuvo problemas de eso. Pero yo siempre lo entendí, que los jóvenes de ahora, como son tan inteligentes, son tan adelantados, es simplemente no dejarles coger ventaja, sino desde que tienen una edad temprana, tener con ellos ese tipo de reglas, de orden, de conversaciones, en fin, todo, pero desde temprana edad. Porque si tú quieres imponer reglas, cuando ellos van creciendo, se convierten en rebeldes, es peor. Por eso mucho, y yo tengo pues amistades que yo veo que los hijos las maltratan, en fin.
Pero es por eso, porque desde que de pronto tenían una temprana edad, no lo hicieron. Y un abrazo muy especial para todos los padres de familia que han perdido hijos, que tengan mucha fe, sea la religión que sea, mucha fe y que los tienen en el corazón, que para adelante, y a los jóvenes mucha comunicación con los padres y nada. Ay, Qué gracias. bonita, Alexandra. Mil gracias. Hoy aprendimos para mí es un muchísimo. honor. Hoy aprendimos Bueno, muchísimo. antes que lleguemos como al resumen y a poner algunas tareitas, yo les quiero decir a todos que tenemos muchos mensajitos, quisiera leerlos todos, pero la verdad no tenemos el tiempo. Pero Mauricio Elorza nos escribe desde Robledo, que nos está saludando. También Jerónimo Zapatajero, nuestro Ay, super embajador, nuestro nuestro embajador, siempre nos embajador. escribe Gedoro. Un besote para ti, te queremos mucho. Y este lo quiero leer. Hola, soy Patricia desde Francia. Los felicito por el programa. Me parece súper interesante todos los temas que he visto hasta el momento. Un abrazo hasta Francia. Mejor dicho, estamos llevando amor y hoy resiliencia hasta todos los lugares del planeta y eso me pone muy feliz. María, tareas. Bueno, tareas. Comunicarse con los hijos. Empezar a identificar las señales que ellos nos van dando poco a poco, que uno creería, eso no importa, eso es una amenaza, está llamando la atención. No perdemos nada como papás, estar atentos a las señales, compartir tiempo de calidad, entender las señales. Los padres no meter a sus hijos en sus Los conflictos. padres no cargar a sus hijos en las situaciones económicas y problemas emocionales. Y nada, Alexandra, para mí es un verdadero placer hoy tenerte. Saludes te manda Marcela Montoya, que también te escribió. Mil gracias. Dios te bendiga siempre. Gracias por iluminar hoy este set, por enseñarnos, por tocar tantas almas. Y como dices tú, eso es lo que hay. Vamos para adelante. Pues para adelante, Juan está aquí iluminándonos Amén. con su Amén. energía. Amén. Y esa era la idea, que las personas, que con la partida de él yo pueda transmitir y ayudarle a muchas personas que de pronto pueden haber pasado o que vayan a pasar por una Exactamente. circunstancia parecida, sepan afrontarla Amén. y frenarla. Ay, Gracias. muchas gracias. Bueno, gracias a ustedes también por estar aquí conectados. Ya saben, de lunes a jueves, Telemedellín, en FM a las 3:30. Un abrazo gigante y llenos de mucho amor y mucha resiliencia, que fue el tema de hoy. Los quiero mucho. Chao. Un abrazo. Dios los bendiga. Gracias por estar. Música.